Hello! Happy New Year! Okay, sabay-sabay kita. Diyan. 1, 2, 3, go! Happy New Year! Welcome! 2026! Tubo kalim. Tubo ka na yung siyang mga 3 centimeters. Kalib! Dili ka dyan, dili dapit. Kalib! Matubo, 10 centimeters. Hello! Smile. Kalib! Smile, sa. Mami, tawag ka si Mami. Mami. Daddy! Daddy. Smile, dyan. Kuya. Wak. Tita! Mwak. Tata. Tito! Tutu. Lolo! Tolo. Lola! Dada. Happy New Year! Ayo diyaw. Happy New Year! Happy New Year! Yun din eh, kailangan.